יום שני פרשת צו, י א אדר ב' תשפ ב, דער שיעור ווערט געדינט לרפואה שלימה, לאה בת טילה פעסל, דער אייבערשטער זאל העלפן א גאנצע רפואה. ס'איז ידועים די ווערטער פון תיקוני זוהר אז די יום טוב פון פורים איז אזוי ווי יום כיפור, פורים כיפורים, נאך העכער ווי יום כיפור, יום כיפור איז אזוי ווי פורים, דאס הייסט אז ס'איז דא א שורש וואס איז די זעלבע אין די צוויי הייליגע טעג פון יאר. איז אסאך זאכן קען מען פארשטיין ווען מען קוקט ביי יום כיפור, גיבט עס אונז א שטיקעלע בליק אויף פורים צו וויסן וואס א טאג דאס איז. מען זאגט אין די מוסף פון יום כיפור, נאכדעם וואס מען ענדיגט די עבודה, זאגט מען אז דער טאג פון יום כיפור איז א טאג יום עזיבת קנאה ותחרות, יום שימת אהבה ורעות, אזוי דער לשון פון דעם פיוט, אז דער טאג פון יום כיפור איז א טאג וואס מען לאזט אפ אלע קנאה, אלע שנאה וואס איז דא צווישן מענטשן, תחרות, ווער איז שטערקער, ווער איז שוואכער, מען לאזט אלעס אפ, ס'איז א טאג וואס ס'ווערט ממילא אפגעלאזט, ס'איז די מהות פונעם טאג, ס'איז נישט נאר מען ארבעט אויף דעם יום כיפור, נאר ממילא ווערט אלץ אוועקגעפאלן. ס'איז אויך דא א לשון, דער אלשיך ברענגט דאס בשם די פרקי דרבי אליעזר, שטייט אזוי, אז וואס זענען אידן, אז מען וויל וויסן וואס הייסט א איד, אומה טובה יש לך בארץ, אידישע קינדער זענען א מורא'דיגע אומה, אין להם אכילה ולא שתיה כמלאכי השרת, יום כיפור זעט מען אז א איד ער לעבט נישט פון זיין אכילה ושתיה, והא ראיה דער טאג אין יאר איז ער ער לעבט אויף אויף רוחניות, ער לעבט פון פון העכערס, אומה טובה יש לך בארץ אין להם אכילה ולא שתיה כמלאכי השרת, ואין להם לא קנאה ולא שנאה ולא תחרות כמלאכי השרת. זאגט די פרקי דרבי אליעזר, אזוי ווי מען זאגט די מושג פון אכילה ושתיה איז נישט דא יום כיפור, איז נישט דא קיין קנאה שנאה ותחרות אזוי ווי מלאכי השרת. די מעלה פון כלל ישראל יום כיפור איז אז זיי האבן נישט קיין שום אנדערע פלאץ וואס זיי זענען יונק, דאס הייסט, אזוי ווען א מענטש איז נישט דערהויבן, א מענטש איז נישט אין די מצב וואס ער דארף זיין, ער איז נישט יום כיפור'דיג, איז אביסעלע אזוי ווי א מענטש לעבט פון אכילה ושתיה, לעבט ער אביסעלע פון קנאה ותחרות. איך זאג די ווארט אביסעלע כדי עס אביסל צו ממתיק זיין. א מענטש קען קען לעבן פון קנאה ותחרות, ער לעבט אויף דעם. ער שטעלט זיך ווי שטארק ער איז, ווי חשוב ער איז, ווי שטארק ער האט חיות לפי ביחס צו אנדערע, אהין, אהער, איך בין שטארק, והא ראיה אז איך בין פון דעם פלאץ און יענע אלע אנדערע זענען שוואך ווייל זיי זענען אין א שוואכערע פלאץ, כל מיני אזעלכע סארט חשבונות וואס איז א בחינה אזא אז מען לעבט אויף דעם. שטייט אין אין פרקי דרבי אליעזר א מורא'דיגע יסוד אויב מען איז זיך אביסעלע מתבונן. אומות העולם אומות העולם לעבן טאקע אזוי, אויף דעם לעבן זיי. איינער לעבט פון קנאה ותחרות אז ער אז ער געפינט זיך מיט מער געלט, לעבט ער פון דעם אז ער האט מער געלט ווי א צווייטע, און דאס גיבט אים זיין חיות. א צווייטער לעבט מיט דעם וואס ער האלט זיך אז ער איז א א בעסערע ווי א צווייטער ווייל ער איז קלוג וכו' וכו', זיי לעבן אויף דעם. וואס איז די דוגמא פון נישט לעבן אויף דעם? מלאכים, מלאכים לעבן נישט אויף קיין שום קנאה ותחרות, מיר האבן געזען נעכטן און מ'האט גערעדט דאנערשטאג וועגן דעם, אז מלאכים האבן א שליחות און זיי זייער גאנצע חיות קומט פון דעם וואס זיי זענען מקיים רצון פון דער אייבערשטער, ששים ושמחים לעשות רצון קונם. כפשוטו, זיי האבן שמחה פון דעם, איז זיי ווייסן נישט עס איז דא נאך איינער, עס איז נישט דא נאך איינער, עס איז זיי נישט נוגע, ער האט חיות פון דעם וואס ער איז זוכה צו זיין א שליח פון די רבונו של עולם, דאס איז א מלאך, דאס איז מלאכי השרת, זיי דער מהות איז אין להם לא קנאה ולא תחרות, אידישע קינדער במהותם, ווען דו נעמסט אוועק די קליפה פון זיי, ווען דו נעמסט אוועק די רע וואס מאכט זיי משוגע, דו מעקסט אויס דער עמלק וואס איז ארום זיין הארץ, איז א איד האט באקומען א חלק אלוקי ממעל אז ער זאל קענען שעפן חיות נישט פון ארום און ארום, נישט פון אכילה ושתיה, נישט פון קנאה ותחרות, נאר ער נעמט חיות פון רבונו של עולם אליין, דאס איז די מהות פון א איד. דער מהות, במשך דעם גאנצן יאר מאטערט מען זיך אז מען זאל עס קענען שפירן. ווייל ס'איז א מענטש לעבט אין פשוט'ע טעג ימות החול, איז שווער ער זאל שפירן דעם אמת. פון וואו איז מען באמת יונק א גאנצע יאר? פון די הייליגע טעג וואס דארטן זעט מען דאס מיטן גרעסטן שטארקייט. יום הכיפורים, יום הכיפורים איז א יום וואס די מהות פון דעם טאג איז אז עס איז נישט דא קיין אכילה ושתיה. איז קען נישט זיין אז ער לעבט פון אכילה ושתיה ווייל ער האט דאך נישט, ער לעבט דאך נישט פון דעם. און די זעלבע זאך, יום הכיפורים איז דער זמן וואס פאר יום כיפור בעט מען זיך איבער איינער די צווייטע, די מהות צו קענען אריינטרעטן אין דעם טאג אריין, צו קענען נעמען חיות און קשר צו רבונו של עולם איז, אז ער לאזט אפ אלע חשבונות, מען בעט זיך איבער, מען איז זיך מוחל איינער די צווייטע, מען האט נישט קיין שום פירוד לבבות. נישטא קיין קנאה ותחרות, און אזוי גייט מען אריין צו דעם טאג, מען איז יונק פון די רבונו של עולם אן האבן די אלע ארומיגע זאכן. דער טאג פון פורים איז די זעלבע זאך נאר מיט איין דרגה העכער, אזוי ווי די צדיקים האבן אונז מסביר געווען, אז אין דער טאג פון פורים פשט אזוי, ס'דא ווייטער אכילה ושתיה, ס'דא ווייטער מענטשן, מען רעדט און דאס, אבער אבער אדרבה, מיט די אכילה ושתיה מען איז נישט יונק פון די חלק הקליפה פון דעם, מען איז נישט יונק פון דעם ארום און ארום, מען איז יונק פון דער אייבערשטער אליינס, און דייקא די משלוח מנות מיט די מתנות לאביונים, די מצוות וואס מען האט אונז געגעבן, ברענגט אז מען זאל קענען האבן געוואלדיגע געוואלדיגע שייכות מיט אלע אידישע קינדער. אבער יום כיפור גיט אונז אויכעט א שטיקעלע בליק ווי אזוי דאס ארבעט און ווי אזוי מען קען גרינגער מאכן דער ארבעט אז א מענטש זאל קענען טאקע אמת'דיג הנאה האבן פון פון אויבן פון העכערס און ער זאל נישט דארפן האבן די קנאה ותחרות. ווייל וואס איז טאקע די פשט אז יום כיפור איז נישט דא קיין קנאה ושנאה ותחרות? איז די אמת'ע סיבה שטייט אין ספרים איז אזוי, ווייל ס'שטייט אין די גמרא אז דער שטן איז נישט שולט דער טאג אין יאר, אלע אנדערע טעג, שס"ד ימים איז ער שולט, אבער איין טאג אין יאר האט ער נישט קיין שליטה. וואס איז דער פשט פון דעם? אז דער אייבערשטער האט באשאפן א כח פון רע אויף די וועלט. דער כח פון רע בורא רע האט אסאך אופנים ווי אזוי, וואו ס'איז שורה דער רע, וואו דו זעסט דער רע. ס'איז א בריאה. אזוי ווי ס'איז דא אז עס איז דא ביימער, ס'איז דא, דער אייבערשטער האט באשאפן וואסער, דער אייבערשטער האט באשאפן אלע מיני זאכן, דער אייבערשטער האט באשאפן רע, וואו קענסטו זען דעם רע? איז איינע פון די פלעצער וואו דו קענסט עס זען, ס'איז שורה, דער אייבערשטער האט באשאפן מענטשן, אומות העולם, און אויף זיי איז שורה דער רע. און נאכדעם איז דא נאך אסאך זאכן, ס'איז דא מאכלות אסורות וואס זענען יונק פון די שלש קליפות, די גרויסע קליפות, ס'איז דא אסאך זאכן אויף די וועלט וואס די תורה איז דיר מגלה, דאס טאר מען נישט עסן, גיי נישט נאנט צו דעם, דאס טאר מען נישט. דער רע איז שולט דארטן, אויב א מענטש עסט מאכלות אסורות, איז ער זיך מדבק צו דעם רע, און ס'האט א געפערליכע השפעה אויף דעם מענטשן. דער אייבערשטער האט באשאפן רע. יעצט, נאך א פלאץ וואו דער רע דרייט זיך, וואו ער זיצט דארטן, דאס הייסט, דארטן קענסטו אים זען, איז ארום די הארץ פון א מענטשן איז דא עורלה, עורלת הלב, וואס עס שלעפט דעם מענטשן צו רע. איינע פון די אופנים ווי אזוי דער עורלת הלב איז פועל, וואו מען קען דארטן זען רע איז, אז א מענטש איז איינגערעדט, אינגאנצן איינגערעדט, אז ער האט א פראבלעם מיט דעם, ער האט א פראבלעם מיט יענער, ער האט פיינט יענעם, ער האט טענות אויף יענעם, אפילו, אסאך מאל גערעדט, פירוד לבבות מיינט נישט חילוקי דעות, חילוקי דעות איז בסדר, עס איז, ער האלט אזוי, יענער האלט אזוי, עס איז נישט קיין שום פראבלעם. ס'קען זיין לכתחילה ממש חילוקי דעות. מ'רעדט וועגן דעם אז ער באקומט א שנאה, אדער ער איז געבויט אז ער איז בעסער און שטערקער, ער נעמט חיות פון דעם ווייל יענער איז שוואך, איך בין גוט. דער דער מתכבד בקלון חברו'דיגע סארט צוגאנג צום לעבן, דארטן, דאס איז א מין געפערליכע עורלת הלב וואס איז דא. יעצט, דער אייבערשטער האט באשאפן אז נישט אלעמאל זאל דאס שולט זיין אויף דעם מענטש. ס'דא זמנים וואס ער שפירט נישט קיין שנאה צום מענטשן. דאס הייסט ער זאל גאנץ גרינג ארבעטן וועט ער נישט שפירן קיין שנאה צום מענטשן, דער אייבערשטער נעמט צו אזוי ווי די באטעריע, ער לעשט אויס די די חיות פון דעם רע איין טאג אין יאר. א מענטש ווערט נישט נמשך, קען זיין א מענטש האט הרגלים, דאס יא, ער איז מורגל בדבר, אבער דאס אז דער רע, די כוחות פון רע אין די וועלט, זאלן אלס זאלן ארבעטן, פשט איז, זיי ארבעטן אריין, עס איז לעבעדיג, עס איז לוסטיג, די זאך ווערט אויס, דער אייבערשטער לעשט דאס אויס פאר 24 שעה. ער לעשט דאס אויס, און א מענטש האט נישט קיין נייע קנאה ושנאה במשך דעם טאג פון יום כיפור, ווייל דער רע איז נישט שולט דער טאג. אויב א מענטש פארשטייט אז די שורש פון די אלע קנאות ושנאות איז נישט ווייל יענער האט מיר געטאן עפעס, ס'איז שקר וכזב. דער רע שטעלט אן אז מענטשן זאלן מיינען, מענטשן זאלן חושד זיין, מענטשן זאלן נישט דן זיין לכף זכות, מענטשן זאלן זיך מתבונן זיין אין רע, אפילו ס'איז נישט דער מענטש אליין, ס'איז ארום און ארום, מענטשן זאלן קוקן זאכן א סארט וועג, דאס איז אלץ ווייל דער רע מאכט אחיזת עיניים. אזוי ווי כישוף, דער רע האט אסאך כוחות וואס דער אייבערשטער האט געגעבן פאר דער בריאה פון רע, און די בריאה פון רע מאכט אז מענטשן זאלן האבן אחיזת עיניים, זאלן זען זאכן אויף אסאך אופנים, וואס זאל גורם זיין פאר די מענטשן הארץ ווייטאג, ס'זאל אים גורם זיין עגמת נפש, סוף כל סוף די אלע מענטשן אפילו מען לעבט אויף קנאה ושנאה אבער מען לעבט מיט עגמת נפש, ס'איז נישט דער סארט זאך וואס מען לעבט א גוטן לעבן, קיינער לעבט נישט קיין גוטן לעבן אויב מען האט טענות אויף יענעם, א מענטש וואס איז א בעל לשון הרע ער לעבט נישט קיין גוטן לעבן, אויף ער האט נעבעך ער איז אזוי פארביטערט אז ער קען זיך נישט איינהאלטן, און ס'קומט אויכט ארויס דער ביטערקייט, אבער סוף כל סוף אינעווייניג איז ער אויפגערעגט, אינעווייניג האט ער כעס, אינעווייניג האט ער צער, האט יגון, אלע סארטן נישט געשמאקע הרגשים האט ער, און די און די סטרא אחרא ליגט ליגט אויף די זאך. פונקט אזוי ווי אין איין טאג אין יאר וואס הייסט יום כיפור איז דאס נישט שולט, און אז א מענטש וועט זיך נישט דווקא מרגיל זיין ברע, איז נישט דא קיין יצר הרע, אזוי זאגט די גמרא, ס'איז נישט דא קיין יצר הרע אויף די זאכן, די גמרא רעדט וועגן עריות, ס'איז נישט ס'איז נישט אנדערש ווי דעם, ס'איז א עקסטערע זאך צו עס מסביר זיין, אבער ס'איז נישט שולט קיין יצר הרע. די זעלבע זאך ביום כיפור, דאס הייסט די זעלבע זאך פורים איז אויסגעארבעט געווארן, דאס הייסט פורים איז שוין געווען דורך דורך א מורא'דיגע עבודה נישט מתחילת הבריאה, נאר פורים איז אויסגעארבעט מיט די הארעוואניע וואס אידן האבן תשובה געטון, האבן זיי געברענגט אז זאל זיין נאך א טאג אין יאר, וואס ווען מען טוט די מצוות פון דעם טאג, האט מען א געוואלדיגע סייעתא דשמיא, א געוואלדיגע אור, א מורא'דיגע ליכטיגקייט וואס קומט צו די מענטשן, אז אויב א מענטש טוט אתערותא דלתתא צו מבטל זיין פירוד לבבות, איז דער טאג ברענגט אים סייעתא דשמיא אז ס'זאל נתבטל ווערן פירוד לבבות. אזוי ארבעט דאס די מצוות היום, אז א מענטש האט אינזין אין יענעם, דער חתם סופר שרייבט אין די תשובות, ברענגט ער אין אורח חיים סימן קצ"ו, ער ברענגט פון די מנות הלוי, די בעל לכה דודי האט דאך געמאכט א ספר אויף מגילת אסתר און ער ברענגט פון די מהר"ל אין אור חדש אז די יסוד מצוה פון משלוח מנות איש לרעהו איז געבויט אויף דעם צו מרבה זיין רעות. דער אייבערשטער האט אונז געגעבן מצוות אז מיר זאלן עסן אויף אזא סארט אופן משפחה און משפחה, מען עסט צוזאמען און מען פרייט זיך צוזאמען, אלץ אויף אזא סארט אופן, אלץ ווייל דאס איז מצוות וואס ברענגט דיר דער אור אז ס'זאל בטל ווערן דער אחיזת עיניים וואס א מענטש האט, אז ער האט פירוד לבבות מיט מענטשן. און אוודאי קען דאס נמשך ווערן אז שפעטער קען ער הנאה האבן א גאנץ יאר, ווייל אויב ער איז מבטל פרשיות וואס ער האט מיט יענעם, א מענטש זוכט אסאך מאל א הזדמנות מען זאל מאכן שלום, זוכט א הזדמנות, איך וועל אים טרעפן דארטן און דארטן, וועל איך קענען האבן א געוואלדיגע הזדמנות, פורים איז א מורא'דיגע צייט, ס'איז מסוגל אויף דעם, איך האב געזען זייער געשמאק פון הרב וויינפעלד, רבי יחזקאל שרגא וויינפעלד געווען, האט ער געשריבן מורא'דיגע זאכן, פון מאנסי האט ער געשריבן אזוי, ער האט געשריבן אין די תורות, האט ער געזאגט ס'שטייט מען דארף טרינקען וויין עד דלא ידע בין ארור המן לברוך מרדכי, איז די רש"י ברענגט לבסומי בפוריא, רש"י זאגט אזוי, לבסומי פוריא, זאגט רש"י ביין, זאגט ער פשט איז אזוי, לבסומי א מענטש איז מבוסם, די טייטש פון מבוסם הייסט אז א מענטש איז מורא'דיג מרומם, ער איז זייער אויפגעלעבט, ער איז דערהויבן. יעצט רש"י זאגט אזוי, אזוי טייטשט ער, זייער געשמאק, די שטייט נישט אין די גמרא לבסומי ביין, פורים דארף א מענטש גיין לבסומי ביין, ניין, א מענטש דארף זיין פורים דארף ער קענען נעמען דעם יום טוב, דעם טאג, דעם אור, און דאס ברענגט אים אז ער זאל ווערן מורא'דיג מורא'דיג דערהויבן, ווייל דער טאג ברענגט אז א מענטש זאל ווערן מורא'דיג, ער זאל ליב האבן אידישע קינדער, דער טאג ברענגט זאלסט ליב האבן אידישע קינדער. יעצט רש"י זאגט אז דער גדר החיוב איז אז דער יין קען דיר העלפן אז די פורים זאל דיר מבסם זיין. נישט די יין, א מענטש וואס וואס ער טרינקט וויין און די יין יין איז אים מבסם, מהיכי תיתי אז יין מאכט אז אז פשט איז אז ער לאזט אפ אלע קנאה ושנאה וואס איז דא. יין האט א וועג וואס ער קען דיר געבן א שטופ אז יעצט קען דער טאג אוועק נעמען דעם קנאה ושנאה, ווייל דער דער סייעתא דשמיא ליגט אין דעם טאג, יין איז פותח את הלב, און דורך ער זאגט אזוי, דורך יענעם פתח, דער יין האט געעפנט סך הכל די טיר, אבער ווער איז אריין אין יענע טיר, זאגט ער דער טאג, בפוריא, דער טאג איז אריין אין יענעם טיר ביי דיר אין הארץ אריין, און ברגע וואס א מענטש האט געלאזט די פורים אריינגיין אין ביי אים אין הארץ, קען ער האבן א מורא'דיגע מורא'דיגע דערהויבנקייט פון גדולה לגימל שמקרבת את הלבבות, און מען שיקט זיך איינער די צווייטע, און מען העלפט זיך איינער די צווייטע, מיט מתנות לאביונים, אלע אזעלכע סארט אופנים, און א מענטש ווערט ווערט זייער זייער דערהויבן. און מען דארף פארשטיין אז דער טאג גיט דיר דעם סייעתא דשמיא. וועט מענטשן ווינטשן זיך אן איינער די צווייטע, מענטשן האבן זיך ליב איינער די צווייטע, א מענטש דארף פארשטיין, דאס איז א אור וואס דאס איז דאס איז אידן. דו דארפסט עס קענען ברענגען אז ס'זאל נישט זיין קיין פירוד לבבות א גאנץ יאר נישט, ווייל דעמאלס האסטו דערהערט וועלכע אומה דו ביסט, די לשון פון פרקי דרבי אליעזר, ס'איז א אומה וואס לעבט נישט פון קנאה ושנאה ותחרות, זיי לעבט נישט פון דעם, די אלע ארומיגע זאכן דאס איז דאס איז עמלק וואס מאכט אז מ'זאל לעבן פון אנדערע זאכן, ער וויל אז א איד זאל יונק זיין חיות פון וואו ער איז יונק חיות, עמלק איז יונק חיות פון דעם ישנו עם מפוזר ומפורד, אבער אידן זענען באמת נישט אזוי. דער טאג האבן אידן זוכה געווען צו מוחה זיין זרע של עמלק דורך זייער תשובה, דאס דארף מען דערלערנען. האבן זיי געברענגט פאר אונז א כח מיר זאלן קענען אויסמעקן עמלק. ווען דו מעקסט אויס עמלק, שפירסטו וואס א איד שפירט. ער נעמט חיות פון דעם וואס ער איז א איד. ער נעמט חיות וואס א איד מיט נאך אידן. פון דעם נעמט ער חיות. האב איך געזען א מורא'דיגע דערהער, די רמב"ם אין הלכות מגילה פסק'נט, אז אויף למעשה, דער פסוק זאגט דארטן וזכרם לא יסוף מזרעם, שטייט אין רמב"ם אז אף על פי שכל זכרון הצרות יבטל, ווען די משיח וועט קומען וועלן געהאלפן ווערן, וועט דאך אלע צרות ווערן בטל, דער חשבון פון דעם איז זייער פשוט, ווייל ברוך השם ס'וועט זיין גוט, ס'וועט זיין השם וועט וועלן דארפן געדענקען אלע צרות, אבער ימי הפורים ווערט נישט בטל, שנאמר ימי הפורים האלה לא יעברו מתוך היהודים וזכרם לא יסוף מזרעם. יעצט, וואס איז טאקע די דערהער אז פורים איז אנדערש ווי אלע אנדערע ימים טובים אז ס'ווערט נישט בטל? ווייל די גמרא ברענגט אין מסכת ברכות אז עולם הבא קען מען מגדיר זיין אין לו קנאה ולא שנאה, דאס איז די נקודה פון עולם הבא, דארט איז נישט דא די זאכן, די רמב"ם אין הלכות מלכים פסק'נט לא נתאוו הנביאים והחכמים די אלע ימות המשיח, פארוואס? ווייל אין יענע זמן וועט זיין, ס'וועט נישט זיין קיין רעב און קיין מלחמה ולא קנאה ולא תחרות, ולא יהיה עסק כל העולם אלא לדעת את השם בלבד, די מח וועט אינטערעסירן נאר איין זאך, מער דער די אייבערשטער, קענען אביסל מער ארייננעמען אין די ביינער די מלאה הארץ דעה את השם, דאס וועט אינטערעסירן, אלע אנדערע זאכן וועט נישט אינטערעסירן, יענער האט געזאגט, יענער האט געטראכט, יענער האט געהאט מער, יענער האט געהאט ווייניגער, יענער איז מצליח, יענער איז נישט מצליח, ס'אינטערעסירט נישט בכלל. דאס וועט זיין אחרית הימים. אלע תשוקה וואס מיר האבן אויף אחרית הימים, די בקשה וואס מיר ווארטן אויף דעמאלטס מיט אלעס, איז ווייל די אחרית הימים וואס עס וועט זיין, די אחרית הימים וועט מען האבן אזא מין ליכטיגן, אזא געשמאקע זמן, וואס א א מענטש וועט נישט האבן קיין שום פראבלעם מיט גארנישט, ער וועט נאר וועלן וויסן דעת השם. ווי איז דאס מוגדר אין רמב"ם? ס'איז. ס'איז מוגדר אין די רמב"ם לא קנאה ולא תחרות אלא, יעדע מאל א מענטש דארף פארשטיין, יעדע מאל א מענטש האט קנאה ושנאה ותחרות די פשט איז, ס'שטערט אים פון זיך אינטערעסירן אין אין לדעת את השם, און ס'מאכט אים חיי צער, ס'מאכט אים אז ער לעבט נישט קיין געשמאקן לעבן, האב איך געזען אזא געוואלדיגע דערהער, פורים ווערט נישט בטל ווייל דאס איז די מהות פון דעם טאג, עס איז א חפצא פון אחרית הימים. דער דער יום פורים איז א טאג וואס מיר מיר זענען שוין יעצט, מיר שפירן פארוואס איז דא אזא גרויסע שמחה, די גרויסע שמחה פארוואס קען מען זיין א איד וואס זיך מקשר אביסל צו דעם יום, האט א בחינה וואס ער קען זיין זייער זייער פרייליך, ווי אזוי קען ער זיין אזוי פרייליך? ער איז אזוי פרייליך ווייל די פשט איז ווייל ער שפירט אביסעלע זיך, ער שפירט וועלכע אומה ער איז, ער לאזט אפ קנאה ושנאה ותחרות, איז א מענטש מורא'דיג מורא'דיג פרייליך. מיר האבן געזען נעכטן אז אהרן הכהן, דער אייבערשטער האט מעיר געווען אויף אים, וראך ושמח בלבו, א מענטש וואס האט נישט קיין פראבלעמען מיט אנדערע אידישע קינדער, ער האט זיי ליב, ער איז א איד, ער האט נישט קיין שום פראבלעם מיט קיינעם, אזא מענטש איז אטאמאטיש שפירט זיך, דער אנדערע איד וואס ווערט נאנט צו אים, גיט פארן מענטשן א יכולת אז ער זאל זיך אליינס שפירן, ער זאל קענען שפירן זיין נשמה, א מענטש וואס האט פירוד לבבות איז ער אפגעטיילט פון זיין אייגענע נשמה, ווייל ער קען זיך אליינס נישט שפירן, ער דארף אנדערע נשמות זאלן זיין מחובר צו זיין נשמה אז ער זאל קענען שפירן זיין נשמה. איז א א דער טאג גיט דיר א יכולת דאס צו שפירן, ולכן ביסטו אזוי בשמחה. פון וואס נעמט זיך דער טאג? ווייל דער טאג האבן אידישע קינדער אויסגעארבעט מיט זייער עבודה פון זיי האבן אויסגעמעקט עמלק, אז ס'זאל זיין א טאג וואס איז שוין יונק פון אחרית הימים, אוודאי וועט עס נישט ווערן בטל, ווייל ס'וועט נאר ווערן בטל טעג וואס זענען אלטע סארט טעג, די אלטע סארט טעג קענען שוין נישט ארבעטן באחרית הימים. ס'איז נישט א סארט טאג וואס דו קענסט האבן די אחרית הימים ארבעט די סיסטעם פון די וועלט אויף א אנדערע אופן, אבער די טאג ארבעט שוין יעצט אזוי ווי אחרית הימים וועט עס קיינמאל נישט בטל ווערן. דאס וועט זיין די אז א מענטש וויל שפירן וואס וועט זיין באחרית הימים אזוי וועט זיך עס שפירן. תקע בשופר גדול לחירותנו זאגט מען וקבץ נדחינו מארבע כנפות הארץ קבצנו יחד. קבצנו יחד, דער אייבערשטער וועט אונז צוזאמען נעמען, און יעצט האסטו א טאג וואס דו אויב מען זיך מקשר צו דעם טאג קען מען אזוי שפירן. אין שפת אמת שטייט די ווערטער אזוי שטארק, ס'ווערט ארויסגעברענגט אויף א געוואלדיגע געוואלדיגע אופן, שטייט אין שפת אמת אזוי, אז מען זיך מתבונן אין די מגילת אסתר, מגילת אסתר איז די דער טאג וואס איז געווען דער נס, וויאזוי האט עס געארבעט? יום י ג איז געווען די טאג וואס מען האט זיך לוחם געווען און און געוואונען, און יום י ד איז ימים אשר נחמו בהם אויביהם, די טאג וואס מען האט גערוהט. זאגט דער שפת אמת א באמבע קשיא. ער זאגט לכאורה אז מען זיך אביסעלע מתבונן האט נישט קיין שום פשט אז דער יום טוב איז י ד. און אויב מ'האט זיך געקוקט אין נאך א טאג איז די יום טוב ט"ו, בסדר, דאס איז אסרו חג, מזל טוב, כ'מיין, דאס איז דער טאג נאכדעם. שביעי של פסח למשל, מ'איז געגאנגען די, דער טאג איז מען דורכגעגאנגען די ים. ט"ו ניסן, דער טאג איז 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 מען ארויס פון מצרים. אפשר זאל מען מאכן ט"ז יום טוב, טאג איז מען ארויס, איז ט"ז, האט מען זיך געפרעגט, אבער ברוך השם, יעצט איז רואיג. מ'מאכט נישט דעם יום טוב דער טאג נאכדעם, מ'מאכט דעם יום טוב דער טאג וואס יעצט איז פאסירט דעם נס. ס'איז באמת א באמבע קשיא אין פשט, פארוואס האט מען קובע געווען די יום מנוחה ליום טוב? וואס פשט אין דעם? אויך אין דעם חשבון פון מחיית עמלק, די גאנצע די מצוה פון מחיית עמלק איז קיים נאך פאר די גאנצע פרשה וואס איז געווען בזמן מרדכי ואסתר. איז וועלכע טאג האט מען מקיים געווען די מצוה? י"ג האט מען מקיים געווען די מצוה. די גאנצע זאך איז געווען י"ג. אויך די נס וואס מ'האט געהאט, און אויך די גרויסע אור מיט די מצוה, אלץ איז געווען י"ג. די איבוד עמלק איז געווען בי"ג. פארוואס די שמחה איין טאג שפעטער? זאגט ער הפלא ופלא. די ווארט איז זייער פשוט. ווען עמלק איז דא, ווען רע איז דא, איז דא ביי די מענטשן, ווי לאנג ס'איז שורה דער רע אויף די וועלט וואס איז נאך דא, איז ס'הרג'עט אוועק די מענטשנ'ס הארץ, אז ער קען נישט האבן קיין אהבה ויראה פון רבונו של עולם, ס'שטערט אים, און אפילו ער איז זיך לוחם, אבער ווייסט דאך, יעדער איינער ווייסט ווי אזוי א מלחמה גייט, ווער רעדט דאך די טעג, אלע האלטן מיט ווי אזוי א מלחמה ארבעט, ס'פאלט פון ביידע זייטן, אהין אהער, א פאטש פאר א פאטש, אמאל געווינט מען אמאל פארלירט מען, אהין אהער, אזוי אזוי ארבעט די סדר פון א מלחמה. יעצט, ווען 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 אידן זענען זוכה צו אויסהרג'נען די רשעים, דעמאלטס ווערן זיי מורא'דיג מורא'דיג נענטער צו רבונו של עולם מיט אלעס, זאגט זאגט שפת אמת, קומט אויס אזוי, די אידן האבן קיינמאל נישט געקענט וויסן בכלל ווי דערהויבן ס'קען זיך שפירן צו זיין א איד. אוודאי זיי דינגען זיך מיט יצר הרע, מ'קריגט זיך מיט יצר הרע, אבער ס'איז דא. ווילאנג ס'איז דא, איז דעמאלטס קומט אויס נישט נאר אז דו האסט דורכפעלער, נאר נישט נאר די רע איז דא אויף די וועלט, נאר דו כאפסט גארנישט ווי דערהויבן דו קענסט זיין, ווייל ס'איז נאך, ס'דרייט זיך ארום דעם לב כל מיני זאכן. וואס אבער ווערט נאכדעם וואס עס האט זיך געענדיגט די מלחמה? מ'האט אויסגעהארגעט עמלק, פארטיג, מ'האט געענדיגט, לפי ערך דארטן אין שושן, מ'האט אויסגעהארגעט, פארטיג, מ'האט געענדיגט מיט דעם, דעמאלטס הייבט אן די הארץ נמשך ווערן, משתוקק זיין צו רבונו של עולם מיט אזא מין אהבה, מיט אזא משיכה, אז דער מענטש גלייבט גארנישט אז ער וואלט געקענט זיין אזוי דערהויבן. זאגט ער, דהדור קיבלוה בימי אחשורוש, אידן האבן מקבל קבלת התורה באהבה, איז געווען א תוצאה פון זיך אליינס האט עס אנגעהויבן, די הארץ האט אנגעהויבן לויפן צו רבונו של עולם ווייל ס'איז נישט געווען קיין עמלק, עפעס אזא מין זאך וואס זיי האבן קיינמאל נישט גע'חלומ'ט אויף אזא סארט זאך, א מענטש שפירט הלוואי הלוואי זאל איך נישט נכשל ווערן, דער געפיל פון א מענטשן איז א גאנצע צייט זיין שפיץ השגה וואס ער דאווענט אז ער זאל זוכה זיין אז ער זאל קענען לערנען, ער זאל קענען נישט נכשל ווערן אין עבירות, ער כאפט גארנישט אז ברגע וואס ער גייט נישט נכשל ווערן אין עבירות גייט זיך עפענען א נייע פענסטער און ער גייט משתוקק זיין אויף אסאך אסאך מער, יעצט כאילו רעדט א מענטש צו זיך א גאנצע צייט, איך האב נישט קיין גרויסע עובד וואס איך גיי דאך נישט ווער ווייסט וואס זיין בדביקות א גאנצן טאג און נישט אויסרעדן און נישט רעדן קיין שום דברים בטלים, אה, נאכאמאל דאס איז פאר עובדים ס'איז נישט פאר מיר, איך בעט דער אייבערשטער איך זאל זיין ערליך, איך האף איך זאל זיין א ערליכער איד, די סיבה פארוואס א מענטש רעדט אזוי איז ווייל א מענטש האט נישט קיין שום דערהער בכלל אין די געפילן וואס וועט זיך עפענען ערשט נאכדעם וואס דער עמלק וועט אוועקגיין. און דאס האט פאסירט דעמאלטס, ביום י"ג האבן זיי נישט געהאט די השגה בכלל, זיי זענען געווען פארנומען מיט די מלחמה, און ס'איז געווען א נייע זאך, יום י"ד האט זיך געעפנט א נייע זאך, ס'איז געווען א יום המנוחה, און ס'האט זיך געגעבן אזא מין התעוררות אהבת התורה מיט אהבת הקדוש ברוך הוא, ס'איז גארנישט שייך. זאגט די שפת אמת דעם שפיץ פון דעם ווארט, דעם פינטל, איז אויסגעקומען אז ביום י"ד האבן זיי פיינט געהאט למפרע המן מיט די אלע עמלקים אסאך אסאך מער ווי ביום י"ג, ווייל ביום י"ד האבן זיי ערשט אנגעהויבן כאפן וואס א חורבן דער עמלק האט זיי אנגעמאכט. זיי וואלטן עס קיינמאל נישט געקענט כאפן בכלל, א מענטש טראכט איך האב אים פיינט ווייל ער שטערט מיר דא. דו מיינסט אז דאס איז די פראבלעם אז ער שטערט דיר? דו הייבסט נישט אן כאפן וויפיל ער נעמט דיר צו, וויפיל תענוג און וויפיל הצלחה, דו הייבסט נישט אן כאפן. נאכדעם ווען זיי האבן געזען וואס זיי האבן ביום המנוחה, נישט נאר זיי האבן זיך געפרייט און זיי האבן מקבל געווען תורה באהבה, ס'איז געווען א קימו וקיבלו, און זיי זענען געווארן נאנט צו די רבונו של עולם, און זיי האבן געהאט א אמת'ע יום המנוחה, נאר די שנאה צו עמלקים איז געווארן אזויפיל שטערקער. זאגט ער. דאס איז די פשט, הבינו מה איבד מהם כל הימים אותו הרשע ימח שמו, וואס האב איך אלץ פארלוירן? וכן כתיב, די לשון פון די פסוק איז זכור את אשר עשה לך, זאגט ער אז ס'וועט זיין לעתיד שבגלות בעודנו תחת הרשעים, ווען א איד איז אין גלות אונטער די רשעים אין יכולים להבין כל הרשעות שגרמו לנו, וצריכים להאמין. יעדע מאל א מענטש גייט ארויס פון איין גלות און ער זעט וויפיל דער סטרא אחרא האט אים קאליע געמאכט, דארף ער שפעטער פיינט האבן די שנאה וואס ער כאפט שפעטער וואס די שנאה האט אים האט אים צוגענומען. ואז מחו את שורשו בכח השנאה. קומט אויס, זאגט ער, אז ביום י ד האבן זיי אויסגעמעקט עמלק שטערקער ווי ביום י ג. ביום י ג האבן זיי עס געטאן פאקטיש, זיי האבן געהארגעט. ביום י ד האבן זיי פיינט געהאט, וואס דער פיינט מיינט א ריחוק, וואס מיט די שנאה וואס א מענטש האט אויף דעם רע, איז ער איז ער מעקט ער אויס די שורש פון דעם רע. דאס איז די פשט אויך אין דעם פסוק זאגט ער, אז והיה בהניח השם אלוקיך, דעמאלטס איז תמחה זכר עמלק. ווען דו וועסט דעמאלטס, נאכדעם וואס מען ענדיגט שוין די מלחמה גשמית, מען ענדיגט שוין הרג'נען די עמלקים, און דעמאלטס איז מען רואיג, דעמאלטס זאלסטו זיי אויסמעקן אין די הארץ, ווייל ערשט דעמאלטס האסטו די יכולת צו כאפן ווי שטארק זיי האבן דיר בא'עוול'ט. וכן ביקשה אסתר לקיים הנקמה גם ביום י ד שהיה זמן המנוחה. אסתר האט געוואלט צולייגן נאך א טאג, ווייל זי האט געוואוסט אז די סייעתא דשמיא צו קענען צולייגן נאך אביסל הרג'ענען עמלקים אין א טאג וואס מען האט שוין מנוחה, איז עפעס א ספעציעלע סארט הריגה, ס'איז נישט די זעלבע זאך אזוי ווי ביום י ג. אזוי אזוי זאגט די די ליכטיגע ליכטיגע ווערטער פון שפת אמת. זאגט איז אז מ'איז זיך מתבונן אין דעם שטיקל, זעט מען א זעט מען א מורא'דיגע זאך. באבוד רשעים רינה, ווען רשעים גייען אוועק פון די וועלט, ס'ווערט א געוואלדיגע שמחה, ווייל ס'ווערט א ס'ווערט א נייע אור וואס נישט קען זיין בשעת דער רע שולט ווען נישט קען זיין, און דעמאלטס ווערט אויך א א שמחה אז זיי זענען בטל. קיינער פארשטייט נישט די פראבלעם, ס'איז זייער, כ'וועל עס זאגן אסאך א א א לייכטערע דוגמא, נישט חס ושלום אז ס'איז דומה צו עמלקים און צו גוים, זייער אסאך מאל א פלאץ ווען ס'איז דא א פראבלעם און א מענטש איז אינעווייניג אין א פראבלעם, און ער מיינט אז ער קען נישט אן די פראבלעם, ער זעט נישט די געפערליכקייט פון די פראבלעם און אזעלכע סארטן זאכן. נאר נאכדעם ווען ס'קומט א מענטש מבחוץ און ער זאגט נעם אוועק די פראבלעם, לייג עס אין די זייט, זאגט ער פארוואס, ס'איז נישט אזוי געפערליך, איינער פון די זייט פארשטייט בעסער ווי אים, זאגט ער אים, דו קענסט נישט פארשטיין פארוואס דאס איז א פראבלעם ביז ס'וועט אדורכגיין א וואך צוויי נאכדעם וואס די פראבלעם וועט שוין זיין בטל פון דיר, און דעמאלטס וועסטו אנהייבן לעבן, וועסטו עפענען דיינע אויגן, וועסטו כאפן, יעצט קענסטו אפילו נישט כאפן. ערשט קריג זיך, נאכדעם וועסטו ערשט כאפן דעם דעם יסוד. יעצט, נאך אזא שפת אמת, גייען אונז צוריק צו דעם ענין פון קנאה ושנאה ותחרות. די זעלבע זאך איז דא ביי פירוד לבבות, און ס'איז פחד פחדים. א מענטש ווייסט גארנישט וויפיל ער דערלייגט, וויפיל ער פארלירט פון זיין פירוד לבבות, אז ס'נעמט אים צו זיין געפילן, זיין איידעלע געפילן צו צו דער אייבערשטער, צו א שבת, צו א יום טוב, ער כאפט גארנישט. איז פשט איז, אקעי, מ'טאר נישט האבן קיין פירוד לבבות, אבער איך בין א יוצא מן הכלל, יענער האט מיר בא'עוול'ט, אזעלכע סארטן זאכן. יעצט אויב א מענטש וואלט געקענט באמת בטל ווערן אויף אפאר אויף אפאר וואכן וואלט ער נישט געהאט קיין פירוד לבבות, וואלט ער דעמאלטס פארשטאנען ווי שטארק די פירוד לבבות מאכט אים קאליע, אבער ער קען עס נישט פארשטיין ווייל ער איז נאך אונטער די קליפה, אונטער די זאך, און די זאך האט נישט קיין שום תירוץ. אלץ אהין אלץ אהער, פירוד לבבות טאר קיינמאל נישט זיין. מען קען זיך דערווייטערן פון א מענטש זיך נישט אפצולערנען פון אים, אבער פירוד לבבות טאר קיינמאל נישט זיין. די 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 דער זאך איז א קליפה, ס'איז א מורא'דיגע קליפה, און דער טאג פון פורים קען אונז ארויסנעמען פון דעם קליפה. אויב א מענטש זעט נישט קיין וועג ווי אזוי ער קען זיך ארויסזען פון דעם, זאל ער וויסן אז ער איז נישט שולדיג אין דעם, דער רע איז שולדיג אין דעם, דער זעלבער וואס ברענגט אן די פירוד לבבות, ער איז דער וואס לאזט דיר נישט פטור ווערן פון די פירוד לבבות. א מענטש אמאל שפירט זיך אז ער מוז זיך קריגן אויף אזעלכע דיבורים וואס מען זאגט דא ביים שיעור, ווייל ער זעט נישט קיין וועג ארויס. ער האט, וואס זאל איך טון, איך האב יא, און און איך קען נישט, איך בין נישט מצליח צו עס עוקר זיין מן הלב. זאל א מענטש וויסן, נישט דו ביסט שולדיג אז דו קענסט עס נישט עוקר זיין מן הלב, נאר דער זעלבער עמלק וואס האט אנגעדרייט דעם פירוד לבבות, ער מאכט אז זאלסט עס נישט קענען עוקר זיין מן הלב. איז על כל פנים, קענסטו דאך האבן דעם שנאה אויף דער וואס וואס האלט דיר צוגעבונדן אין תפיסה, אויף דעם קענסטו זיך זיכער האלטן, א מענטש בדרך כלל האט נישט קיין שנאה אויף דעם פירוד לבבות, ווייל ער שפירט אזוי, איך בין דער וואס האט די פירוד לבבות, איך וויל זיך נישט פיינט האבן, איז מיין איינציגסטע עצה אז איך זאל האבן א קיום אויף די וועלט איז, אז איך זאל זיך איינרעדן אז ס'איז נישט אזוי געפערליך, אויף דאס האט מען נישט געמיינט. און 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 איך מעג אהין און איך מעג אהער, אזוי רעדט זיך א מענטש איין ווייל ער זעט נישט קיין אנדערע וועג ארויס, ווייל ער איז צוגעבונדן צו דעם פראבלעם. אבער אויב א מענטש וועט פארשטיין ס'איז דא א קליפה מבחוץ, די קליפה מבחוץ ארבעט מעשים, ער לייגט אריין מענטשן אין דר'ערד אריין אויף כל מיני סיבות, איינער וואס בא'עוול'ט ווייסן מיר די כח פון פון אמונה אז ער איז סך הכל גענוצט געווארן, דער רע האט עס געמאכט, יענער האט געהאט א יצר הרע, האט דער רע שולט געווען אויף יענע מענטשן שלא מרצונו, און דער רע האט געגאנגען און האט דיר מזיק געווען, דער רע א גאנצע צייט, אזוי מיר ווייסן צופה רשע לצדיק ומבקש להמיתו, דער כח פון רע זוכט צו מזיק זיין פאר מענטשן, צו אויפרעגן מענטשן, צו ברענגען מענטשן לידי עניות, אזוי שטייט דאך אין גמרא, די די כח פון סטרא אחרא נוצט א גאנצע צייט ווי אזוי ס'קען אריינפארן ביי מענטשן, דער כח פון רע לפעמים איז זיך מתלבש אויף מענטשן צוליב א סיבה, און יענער מענטש גייט און ער איז די מרכבה פאר דעם ענין פון רע, און ער גייט און ער איז דיר מזיק און ער איז מאכט דיר קאליע און אלע דברים המסתעפים מזה, אבער סוף כל סוף ס'איז מיט א פשוט'ע חשבון קען מען זען אז ס'איז גארנישט געווען אים. ס'האט גארנישט געהאט צו טון מיט אים, ס'האט געהאט צו טון מיט דעם כח הרע וואס איז, ער ברענגט דעם פירוד, פארוואס? ווייל דער כח הרע זוכט אז דער איד זאל זיין אפגעטיילט פון רבונו של עולם, און דער איד זאל זיין אפגעטיילט פון אלע ענינים פון שפע וואס דער אייבערשטער ברענגט אים, ולכן ארבעט ער מעשים א גאנצע צייט, ווען א מענטש דערהערט דאס, קען ער באמת פיינט האבן דעם רע, ווייל אויב אזוי קומט אויס אזוי, איז ער האט מיר בא'עוול'ט, א מינוט, איז דאך עס נישט יענער. נאר דער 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 כח פון סטרא אחרא וואס איז שורה אויף דעם אומה פון עמלק, דאס האט מיר בא'עוול'ט און קאליע געמאכט און צוגענומען מיין פרנסה מיט אלע אזעלכע סארטן זאכן, האט א מענטש א געוואלדיגע שנאה פאר דעם רע. מען דארף פארשטיין נאך א זאך, אפילו דער פשוט'ע מצות עשה פון הרג'נען א עמלקי, מען ווייסט אז עס איז געווען צדיקים און געהאט א תשוקה צו קענען הרג'נען א עמלקי, דער פשוט'ע מצוה פון גיין און הרג'נען א עמלקי איז אויך דער שורש הדבר איז ווייל דער אומה, וואס האט דער, א מענטש וועט זאגן אזוי, וואס האט ער, וואס האט ער געזינדיגט דער עמלקי? די תירוץ איז, דער רע איז שורה אויף דער אומה, דאס הייסט, ס'איז דארט, דער איז דער מרכבה פאר דעם ענין פון רע. אזוי ווי ס'איז דא א מושג אז אויב ס'איז דא א גאנצע שטאט וואס זיי דינען עבודה זרה, זיי ברענגען א חורבן פאר די גאנצע וועלט, ס'איז נישטא קיין ברירה, מ'דארף הרג'נען עיר הנידחת, ווייל דאס, זיי, זיי נעמען צו די שפע פון די וועלט, און נישט נאר דעם, דער אייבערשטער האט באשאפן די גאנצע זאך כדי אז מ'זאל זיך לוחם זיין, מ'זאל עס צונעמען, מ'זאל עס מאבד זיין מן העולם. אפילו דעם הרג'נען דעם גוף פון דעם עמלקי, דער שנאה איז דער שנאה צו די כוחות הטומאה וואס וואס נעמען אלעס צו, און דער אייבערשטער האט געוואלט אז מען זאל זיך מתרחק זיין פון זיי, פארשטיין וויפיל דאס מאכט קאליע, דאס איז דער פשטות, דאס איז דער פשטות פון פיינט האבן עמלקי און הרג'נען עמלקי. איז אויב דער מענטש טרעפט נישט דעם עמלקי, איז דער מענטש טרעפט וואו דער רע איז שורה. און אויב ער טרעפט אז דער רע איז שורה ארום זיין הארץ, האט ער, מאכט א געוואלדיגע ריחוק פון די סארטן הרגשים. ער שפירט אז דא א כח וואס איז זיך מתלבש אין מיר און שלעפט מיר צו טון נישט גוטע זאכן. ס'איז נישט דער מענטש אליינס, ס'איז פון אינדרויסן פון דעם מענטש. דער אומה מצד אומה לעבט נישט אויף קנאה ותחרות. מיר לעבן נישט אויף אכילה ושתיה. פארוואס א מענטש ווערט געשטופט? ווייל ס'איז דא איינער פון אינדרויסן, א א מציאות'דיגע בריאה וואס דער אייבערשטער האט באשאפן, וואס שלעפט א מענטש מבחוץ, אז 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 ס'זאל אים שלעפן צו נישט גוטע זאכן, און דאס שלעפט אים אז ער זאל האבן קנאה ותחרות, ער זאל נישט קענען נעמען חיות פון רבונו של עולם אליין. איז א מענטש פארשטייט דאס, באקומט ער א געוואלדיגע שנאה צו דעם דבר מבחוץ. יעצט אויף בנוסף לזה, אזוי ווי מ'האט גערעדט, האט דער אייבערשטער אונז געגעבן זמנים וואס א מענטש קען האבן א סייעתא דשמיא צו דעם. א מענטש ווייסט אז עשה טוב העלפט סור מרע, און סור מרע העלפט עשה טוב. ווען מ'וויל זיך לוחם זיין מיט א זאך, האט דער אייבערשטער אונז געגעבן אז א מענטש דארף בצוויי, מיט צוויי כוחות דארף מען זיך לוחם זיין מיט דעם רע, אויך מיט דעם חלק פון סור מרע, און אויך מיט דעם חלק פון עשה טוב. ווען ס'איז דא דער יום וואס איז מסוגל אויף מחיית עמלק, דער אייבערשטער האט אונז געגעבן א ציווי אויף דעם, און ס'איז א טאג וואס מ'האט געהאט אויסגעמעקט עמלקים, ס'איז א טאג וואס מ'האט עס גע און מ'האט דער טאג ווי מ'האט געזען שפת אמת ביום י"ד האט מען מרגיש געווען וואס הייסט אז ס'איז נישט דא עמלק, האט א מענטש א געוואלדיגע שטופ, האט דער אייבערשטער אונז מצווה געווען אז מיר זאלן טון ביידע אופנים, דעם חלק פון דעם סור מרע פון דעם מחיית עמלק. איז מיט די ליינען די פרשה פון מחיית עמלק, מיט דעם ליינען די מגילה, דאס וואס מען קלאפט ביי המן, דאס איז מעורר א שנאה, עס איז מעורר אז מען וויל עס פטור מאכן, וואו דאס איז, וואו דער עמלקי איז, זאל ער נעלם ווערן פון די וועלט, די קלאפן וואס מען קלאפט מיט דעם פוס, בשעת וואס מען זאגט המן, בשעת וואס מען ליינט פשט איז אז דער מענטש האט אינזינען אז ער זאל, ער וויל אז דער כח וואס איז דא אויף די וועלט זאל בטל און נעלם ווערן פון די וועלט, מיר זאגן אין עלינו אז ס'איז להפנות ידיך ככל שירוץ, אלעס זאל זאל זיין אלילים כרת יכרתון, א מענטש האט א געוואלדיגע תשוקה פארוואס? ווייל ער ווייסט ווי לאנג דער כח איז דא, זוכט עס מיר צו קאליע מאכן, הגם כאטש ס'איז נישט קיין כח, ער זוכט מיר א גאנצע צייט צו מזיק זיין, צו מכשיל זיין, צו מטמא זיין, אריינזעצן, ווי לאנג דער כח איז דא אויף די וועלט, קומט עס אן בסוף צו מיר, ס'מאכט מיר מיט מיינע קינדער קאליע. מענטש האט א מורא'דיגע שנאה צו דעם. די חלקים פון סור מרע פון דעם יום טוב, איז חלקים וואס א מענטש זאל דערהערן וויפיל דאס מאכט אים קאליע. א מענטש וויל מער נתעורר ווערן אז עס זאל זיין א שטארקע שנאה, זאל ער זאל ער טראכטן אז א מענטש האט קינדערלעך, וויפיל נסיונות, וויפיל פראבלעמען פון טומאה וואס ס'קומט ארויף די וועלט, וויפיל מענטשן ווילן איינרעדן די קינדער צו זיין טון חטאים און זיך פארפאטשקענען דעם גאנצן לעבן, פון וואו קומט דאס? פון קומט פון אשר קרך ווי די צדיקים זענען מסביר, ס'ברענגט א כח הטומאה אויף די וועלט, און זיי רעדן איין א גאנצע צייט, און ווען דער מענטש קלאפט המן, ווען דער מענטש האט אינזינען ס'איז דא די קריאה פון פון פורים אליינס די קריאה פון מחיית עמלק, האט ער אינזינען אז ער וויל אז ס'זאל בטל ווערן פון דעם וועלט, ער האט א שנאה צו זיי, און מ'האט געזען אין שפת אמת ווען א מענטש האט א שנאה און ער ווייסט אז דאס מאכט מיר קאליע, דאס נעמט צו פון מיר מיין חיות, זאל ער וויסן די שנאה האט בכח אויסצורייסן דעם שורש פון דעם רע, און מיט דעם טוט ער דעם חלק פון סור מרע. דער חלק פון עשה טוב איז די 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 אלע מצוות עשה, פון די מתנות לאביונים, מיט די מיט די משלוח מנות איש לרעהו, די שמחה אליינס האט בכח צו אויסמעקן, די שמחה ומשתה און די קריאת המגילה. יא, און מאכן שלום אליינס, נישטא קיין גרעסערע טאג צו מאכן שלום בין איש לרעהו ווי ווי אזא טאג, ס'איז געבויט אויף דעם, ס'איז ממש געבויט אזוי אזוי ווי יום כיפור, ס'איז געבויט אויף דעם, א מענטש קומט אריין ביי יענעם אין שטוב און ער מאכט א לחיים מיט יענעם, און ער לאזט אפ א אלטע פרשה וואס ער האט געהאט מיט יענעם, נישטא קיין גרעסערע, נישטא קיין גרעסערע קיום מצוות היום ווי דעם, די עמלק לעבט אויף פירוד, ער לעבט אויף דעם. ווען ווען אידישע קינדער האבן זיך ליב איינער די צווייטע אן קיין שום מחיצות, אויף למעשה, למעשה מיינט אז ס'בלייבט אויף נאך פורים, ס'איז נישט עפעס נאר נאר צו יוצא זיין, ער שרייבט אים א בריוו מיט די שלח מנות, ער שיקט אים אז איך בין חוזר בי, טעיתי, טעיתי, איך האב דיר ליב אהבת נפש, ביסט א איד אזוי ווי מיר, א מענטש זאל וויסן וואס א וואס א. וואס א כח ס'האט אויבן אין הימל, וואס א געוואלדיגע כח ס'האט אויבן אין הימל. איך וועל זאגן נאר צו קענען געבן א שטיקל א שטיקל חיזוק פאר אידישע קינדער. ס'איז אויסגעקומען צו צו נישט א שטיקל אזוי א קורצע תקופה צוריק איז מיר אויסגעקומען צו הערן א א אזא סארט ויכוח צווישן צוויי אידן. וואס די צוויי אידן האבן געקומען אז זיי האבן א מחלוקת, און זיי ווילן זען וואס מען קען טון בקשר צו די מחלוקת, און ס'איז נישט דא קיין שום ספק, מען זאל נאר וויסן, פשוט'ע אידן, יעדער איינער קען זיך מתחבר זיין צו אזא מעשה, זאל וויסן וואס א נחת רוח ס'מאכט אויבן אין הימל, וויפיל ס'ווערט נמחה זרעו של עמלק, איך זאג עס פשוט איבער, ס'קען געבן א חיזוק, צוויי אינגעלייט, איינער האט געהאט געזאגט פאר די צווייטע, אז גיב מיר 200,000 דאלער, איך גיי עס משקיע זיין, דו וועסט באקומען רווחים פון דעם. איך בין עס משקיע, דו באקומסט רווחים פון דעם ענין. וויפיל פראצענט, וויפיל אהין, וויפיל אהער. זיי זענען געווען ידידים, זיי זענען געווען חברים. ס'איז אריבערגעגאנגען א תקופה, און ס'איז צוויי ידידים, און ער קומט, דער וואס האט געהאט גענומען די 200,000 דאלער, קומט צו זיין חבר, זיין חברותא, און ער זאגט אים, הער זיך איין, איך שעם זיך, שעם זיך זייער זייער שטארק, אבער איך האב נישט משקיע געווען די 200,000 דאלער, איך האב עס גענוצט פאר מיינע פרטישע זאכן, ס'איז נעלם, ס'איז גארנישט געבליבן פון דעם, גארנישט, ס'איז גארנישט דא. יענער, וואס הייסט, דאס איז דאס וואס איז געשען, איך בין מודה ומתוודה, כך היה המעשה. איך וויל, איך וויל, איך וויל זיך אויסקומען מיט דיר, איך וויל וויסן, איך וויל זיין ערליך, אויך מצד די געלט, און איך וויל אויך בלייבן ידיד. דער צווייטער זאגט, איך האב נישט קיין איבעריגע געלט, איך דארף זייער וויכטיג די 200,000 דאלער, אבער איך וויל בלייבן ידידים מיט דיר. זענען זיי געקומען צוויי אינגעלייט, ווי קען מען עס מאכן? דאס הייסט אז דער מענטש זאגט, דער וואס האט געהאט אנגעזעצט די 200,000 דאלער זאגט אזוי, איך וויל פארקויפן מיין דירה, וואס הייסט איך וויל אפצאלן, איך וויל נישט זיין קיין לוה רשע ולא ישלם, איך וויל, איך וויל אפצאלן, איך וויל נישט, דער אנדערע זאגט, ניין, איך דארף זייער שטארק די געלט אבער איך וויל נישט ער זאל פארקויפן זיין דירה, ער איז מיינער א ידיד, וואס קען מען מאכן? זיי האבן געזוכט א עצה, וואס קען מען מאכן אז די ידידות זאל נישט נפגם ווערן, סיי ער זאל ווערן אפגעצאלט, און סיי חס ושלום ער זאל נישט דארפן ניזוק ווערן פון דעם ענין, באופן וואס ביידע זענען געדריקט, אבער ביידע ווילן אז מען זאל בלייבן ידידים פון אלעמאל, זוכט א עצה. וויפיל נחת רוח אזא זאך ברענגט פאר דער אייבערשטער, דאס וואס זיי זוכן, זיי זוכן א מהלך, ווען מען רעדט וועגן די סכומים, וואס איז שווער, מען קען עס נישט אראפשלינגען, און מען רעדט נישט, מענטשן, עס איז א גרויסע סכום פאר א מענטש וואס דארף האבן דעם סכום. מען זאל וויסן, דו ווייסט וואס איז ווערד פון אזעלכע סארטן זאכן? ווען ווען מענטשן מאכן אזא מין משפט, אז זיי זוכן ווי קען מען מאכן אז די ידידות זאל ווייטער גיין און זאלן ביידע בלייבן ערליכע אידן און חברותות און קענען ממשיך זיין כימים מקדם, וואס איז ווערט איז אז דאס באשאפט 200,000 דאלער. ס'איז נאך אינמיטן פון די מעשה, מ'וועט נאך איין טאג קענען צוריקקומען און ווייזן ווי אזוי ס'איז געווארן די תולדה. אזוי יא, אזוי זענען דא אידישע קינדער וואס זיי פירן זיך, א מענטש קען נישט צאלן, דאס איז ווען א מענטש, אפילו אן א עוולה, א מענטש זאגט איך קען דיר נישט צאלן, איז דא איז דא א לאו פון לא תהיה לו כנושה, און רש"י ברענגט אז מען דארף יענעם, מען דארף זיך מאכן כאילו איך האב דיר קיינמאל נישט געבארגט. מען דארף זיך קענען מאכן פאר יענעם אזוי ווי איך האב דיר קיינמאל נישט געבארגט. זאגט ער, ער קען צוויי אינגעלייט וואס איינער האט האט געזאגט פאר די צווייטע, האסט מיר, דו קומסט מיר 70,000 דאלער, דו דו ביסט אנגעזעצט, דו גייסט עס מיר נישט צאלן, איך האב שוין פארלוירן 70,000 דאלער, זאל איך פארלירן, זאל איך פארלירן א חבר אויך? איך זאל פארלירן א חבר אויך? איך האלט נישט ביים פארלירן א חבר. דער מין מהלך, דער מין מהלך פארדינט מען דאך אויף הונדערט וועגן. מען פארדינט אז שפעטער באשאפט דאס שפע, ווייל עמלק נעמט צו די שפע, שפעטער באקומט מען די זיבעציג אויך, אויב א מענטש האט אמונה אביסל אין די הייליגע תורה. דא האבן מיר נישט לאנג צוריק מיטגעהאלטן א מעשה פון א איד וואס יענער האט אים געקומט, כ'וועל נישט זאגן די פונקטליכע סכום, אפשר איינער וועט וויסן ווער דאס איז, אפאר הונדערט טויזנט שקל. אפאר הונדערט טויזנט שקל האט איינער געקומט די צווייטע. מענטשן האבן אים געזאגט, פארגעס פון דעם, עס איז קיינמאל נישט קענען באקומען פון אים. ער קומט, ווער ווייסט וויפיל מענטשן געלט, דו גייסט עס נישט באקומען. ער האט געוואלט גיין אין בית דין, ער האט געוואלט טון הונדערט זאכן. שפעטער האט ער געהאט א א התעוררות, ער האט געהערט דאס אז גיין אין בית דין איז עפעס נישט אזוי פאר בעלי אמונה ובטחון, מען מעג, א בעל אמונה ובטחון גייט נישט אין בית דין, האט ער מחליט געווען, ער גייט נישט אין בית דין, אפאר הונדערט טויזנט שקל, איז ער געגאנגען, ער האט געטראפן יענעם ביי א שמחה. ער האט צוריק געצויגן, עפעס איין מאל האט ער יא געטראכט, ער האט גערעדט מיט בית דין וואס ער קען טון, ער האט גערעדט מיט בית דין וואס ער קען טון, אבער ער האט נישט געוואלט, ער איז געגאנגען אין בית דין, געזאגט ניין איך וויל נישט, איך וויל נישט יענעם ברענגען אין בית דין, ער האט אים געטראפן ביי א שמחה יענעם, זיך אוועק געזעצט מיט יענעם, האט אים געזאגט, איך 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 גיי, איך קען דיר נישט בשום אופן נישט נעמען אין בית דין, ביסט דאך מיינער א ידיד, נישטא אזא זאך איך גיי גיין אין בית דין, איך וויל נישט פארלירן א ידיד, וואס טוען אונז? קום לאמיר זיך צוזאם רעדן, וואס קען מען אונז טון, איך קען נישט פארלירן, ביסט דאך מיינער א נאנטע ידיד, זאג, קום לאמיר זיצן, וואס קען מען טון? דערציילט מיר די אינגערמאן, ער האט עס אליינס דארט דערציילט, ער האט באקומען, נאך אז ס'איז אריבערגעגאנגען אפאר וואכן, יענער האט אים געברענגט די גאנצע געלט, מזומן, די גאנצע געלט, ער זאגט אים, ער זאגט אים אזוי, קיינער האט נישט באקומען פון מיר קיין געלט, אבער אבער דו ביסט געקומען צו מיר אז דו ווילסט זיין ידיד מיט מיר, איך וויל זיין א ידיד מיט דיר. ער האט אים געגעבן זאגן אים אלע מענטשן, אלע זענען געגאנגען אין בית דין, די מאקסימום וואס בית דין קען מאכן איז א פשרה. דאס איז שוין. און נאך די פשרה דארף מען האפן יענער וועט עס מקיים זיין, און מיט תשלומים דרייסיג יאר גייט ער אים צאלן אפאר שקל יעדן חודש. יענער האט אים געברענגט די גאנצע סכום פון אנהויב ביזן סוף. מיר קענען זיך נישט פארשטעלן, איך וועל זאגן נאך איין מעשה, איך האב עס געהערט פון די משפחה אליין. ס'איז געווען א איד, איך נאכאמאל מחמת כבוד די משפחה וועל איך נישט זאגן די נעמען, נאר די פונקטליכע נעמען, א איד פון א חשוב'ע משפחה אין ירושלים, וואס מ'האט געוואוסט אלע יארן אז ער האט געהאט א זון, מ'האט קיינמאל נישט געוואוסט וואס איז געווארן מיט אים, קיינמאל נישט געוואוסט וואס איז געווארן מיט אים, ער איז נעלם געווארן פופציג יאר, פופציג יאר איז ער נעלם געווארן, מען האט אים געטראפן פופציג יאר שפעטער, נישט אזויפיל יאר צוריק האט מען אים געטראפן. א עלטערע בחור, ער איז געפארן אין א מקום נידח וואוינען אליין, ער איז גראדע געבליבן א שומר תורה ומצוות, ער איז געבליבן ערליך, ער מען האט אים געטראפן א זקן, א זקן מופלג האט מען אים געטראפן, וואס איז געשען? איז נתברר געווארן, ער האט געהאט געקומט 2000 דאלער פאר איינעם, און יענער האט אים געמוטשעט און געדריקט, אין יענע יארן 2000, ס'איז נישט געווען אזוי ווי היינט, געווען א גרויסע סכום געלט, ער האט אים געדריקט און געדריקט, מחמת בושה און מחמת דא איז ער געגאנגען, ער איז אנטלאפן, ער האט נישט געקענט אויסהאלטן, ער איז אנטלאפן, און ער איז אנגעקומען א מקום נידח, ער איז געבליבן דארטן וואוינען כל ימות חייו. און מ'האט אים געטראפן פאר די פטירה, אביסל פאר ער איז שוין, יעצט איז ער שוין נישט דא יענער איד. אזוי, איך האב עס געהערט פון נאנטע משפחה, פונקטליך ווער דער איד איז געווען. און עס איז ס'איז פחד פחדים, ס'איז ליידער, די מעשה קען מען דערציילן ווייל די מעשה איז ער לעבט שוין נישט, אבער ס'איז ליידער וויפיל אידן זענען דא היינט אזוי? ס'איז דא היינט אזעלכע אידן, ס'איז דא וויפיל גיטין זענען דא פון דעם, וויפיל מענטשן זענען דא וואס האבן אפגעשארן די בארד און פאות און אנטלאפן ווייל זיי האבן נישט געקענט צאלן חובות, און מענטשן האבן זיי געדריקט. מ'טאר נישט בארגן געלט און נישט קענען צאלן, לוה רשע ולא ישלם, אבער א א דאס איז איין חלק פון די תורה, מ'טאר נישט, אבער די אנדערע חלק פון די תורה איז אונזער הייליגע תורה וואס זאגט אז אויב דאס איז יעצט דיין מצב, אויב דאס איז יעצט דיין מצב, זאלסטו וויסן דו קענסט זיך מוסר נפש זיין אויף א דאורייתא, דו קענסט, האסט ביכולת צו זיין יעצט א ערליכע איד, א אמת'ע ערליכע איד, און דאס הייסט אז דו זאלסט נישט דריקן יענעם בשום אופן נישט, ס'איז דא פרטי דברים וואס מען מעג יא טון מפעם לפעם אים פרעגן, אפשר האסטו, אפשר קען מען מאכן עפעס, אבער רעדן מיט אים, פארברענגען מיט אים, שמייכלען מיט אים, און זאגן דער איד איך בלייב דיין ידיד חס ושלום, חס ושלום איך דריק דיר נישט. אבער אבער וואס איז א ריזיגע סכום געלט, איך האב עס אוועקגעלייגט צו קענען חתונה מאכן, איך האב אים געווארנט צען מאל פארדעם, איך האב אים געזאגט איך גיי עס דארפן האבן. דאס איז דיין קשר מיטן אייבערשטן און דיין קשר מיט א צווייטער איד. ווען מיר זאלן זיך פירן אזוי, ווייסט וויפיל שפע מען וואלט געברענגט פאר ביידע צדדים, איז א ספק בכלל? ס'איז א דאורייתא אן קיין שום כחל ושרק, ס'איז זייער זייער שווער, ס'איז באמת ביטער, אבער ווער מאכט עס אזוי שווער אויף אונזער הארץ? עמלק. דער טאג איז א טאג מענטשן זאלן וויסן, מען קען פטור ווערן פון צרות יגון ואנחה, מענטשן מיינען אז זיי זאגן שפעטער אזוי, איך האב זיך שפעטער דרייסיג יאר געמוטשעט, איך האב זיך קיינמאל נישט ארויסגעדרייט ווייל יענער האט מיר אנגעזעצט, זיי ווייסן נישט אז זיי האבן זיך אליינס אנגעזעצט, די תחילה איז געווען אז יענער האט דיר געברענגט א ריזיגע נסיון, מען ווערט געפרואווט אין אזא נסיון, ס'איז נישט לייכט, אבער שפעטער ווען דו ביסט האסט אנגעהויבן נכשל ווערן נאכאמאל נאכאמאל אין די לאו און לא תהיה לו כנושה מיט קירוב לבבות מיט אלע זאכן. האב רחמנות. מעק אויס עמלק, האב פיינט, אבער נעם דעם גאנצן זאך, האב פיינט עמלק, האב פיינט. ער איז דער וואס האט עס אנגעדרייט. ער האט עס אנגעדרייט ביי יענעם, ער האט אנגעדרייט די גאנצע מעשה, קלאר. האב שנאה, אבער שנאה אויף די ריכטיגע זאך. מיט דעם איד, נעם זיך ארום מיט אים, טאנץ מיט אים, האב אים ליב, מאך זיכער יעדן טאג קלינגסט אים אריין וואס הערט זיך, און העלף אים ארויס. דאס העלפט אידישע קינדער קומען נאנט איינער צו די צווייטע. כ'געדענק נישט, איך האב עס איבערגעזאגט. ס'איז דא א א גרויסע גאר גאר א גרויסע ערליכע איד, איך האב געהערט פון די נאנטע, ער דארף האבן א רפואה שלימה, נישט דערמאנען דעם נאמען דא, א גאר גרויסע ערליכע איד, ער איז געווען ערבות אויף א ריזיגע סכום געלט, איך האב עס געהערט פון די גאר נאנטע, און מ'איז געקומען צו אים ער דארף צאלן ערבות. האט ער געזאגט, בסדר, ביז אפאר טעג. ס'איז געקומען די נאכדעם האט ער געברענגט צוויי אזעלכע סארט מעטפות אנגעפילט מיט מזומן, צוויי, איינעם זאל צאלן פאר דעם פאר דעם מלווה, און איינער האט געזאגט אז יענער האט דאך נישט צו צאלן, איז פשט איז אז יענער איז געדריקט און דארף מען דאך דארף מען דאך העלפן, איז ער געגאנגען און געזאגט שיק פאר יענעם זאל ער האבן, זאל ער זיך אביסל קענען קענען עצה געבן. יעדער איד, איך ענדיג מיט דעם, יעדער איד האט א יכולת, ווייסט דאך יעצט אוקריינע זאכן מצב, מען קען שאפן אפאר טויזנט דאלער, איך קען נישט זאגן יעדער מענטש אפאר טויזנט דאלער, אבער יא, ברוך השם, יעדער צווייטער איד, מען קען שאפן, צוזאם שאפן סכומים געלט. ווען א מענטש האט נישט קיין שום קירוב לבבות מיט גארנישט, ער ווערט סתם נתלהב, גיט אזא אזא שאף צאם אהין אהער, יעדער איינער מיט זיינע דרכים, ער קלייבט צאם א סכום געלט. אבער דער וואס האט אים בא'עוול'ט, ניין, אבער דאס וויל איך צוריק, הע, דאס וויל איך צוריק. ווען א מענטש זאל קענען זאגן פאר פאר איינעם, הער זיך איין, ביסט דאך געדריקט, לאמיר דיר לאמיר דיר העלפן, קען מען דאך דיר ארויסהעלפן. וויפיל קירוב לבבות, וויפיל מחיית זרעו של עמלק קען מען מאכן, און דער טאג ברענגט א מורא'דיגע סייעתא דשמיא, ר' חנניה בן עקשיא אומר, רצה הקדוש ברוך הוא לזכות את ישראל, לפיכך.